بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна хьатӀайоагӀаш еза ха я, тӀаккха хьатӀабоагӀаш ба мархий бетта кийчам бе а, из мархий бутт кхаба безача тайпара кхаба, вай нийяташ тоаде а хьакъ да-кх вай. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из мархий бутт хьатӀабеча, хьатӀабоагӀача хана ший асхьабашка къамаьл дора аьннад, кхо боаккхар аьннад. Иштта беркате болаш бола мархий бутт ба шоана хьатӀабена, хьатӀабоагӀаш. Из мархий бутт хьатӀабеча, ялсмален наӀараш хьаела, жожагӀатен наӀараш дӀакъовла, шайтӀашта гӀабаш тоха. Цу мархий бетта чухь Лайлатул-Къадри бийса яхаш бийса 1000 беттал езагӀа йолаш. ТӀаккха цу бийсага кхаьча воацаш вола саг диканга кхаьча вац-кх из аьнна, иштта пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший новкъосташка кхо боаккхар йоах. Кийчам мишта бергба цун, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа кестера кийчам бар саг ший нийят тоадаь, цӀендаь, тоба даь, ший къиношта гешт дар дийха, ше леладеш дола харц хӀама дита-дита, тоавала нийсвенна, из кхаба ма безара мархий бутт кхоабаргба-кх аз, цӀена Ӏамал ергья-кх аз цу бетта чухь аьнна, иштта кийчам бе беза цо цунна. Тоба де воагӀаш вола саго эггара хьалха ше леладеш дола къинош дита деза. Къинош дита деза цо. ШоллагӀа, дий хьона, ший къинош дарах, дий хьона, дехке вала веза из. ХӀана аьлча дехке ца ваьлча дика дац, нийса дац, кхоачаш хургдац. КхоалагӀа, дий хьона, ше леладеш долаш да уж къинош, уж харцаш хӀамаш, уж Даьла раьза воацаш хинна долаш дола хӀамаш, кхы леладергда ма дац аз аьнна, чӀоагӀо е еза цо. ДиълагӀа, дий хьона, нахаца ший долаш дола гӀулакх, моттиг тоае еза цо. Нагахьа санна цо наха халахетар даь дале, нах къинтӀера баха беза цо, наха гӀийбаташ даь дале, наха доацар тӀакхелла дале, цу хӀаманах цӀенвала веза из, къинтӀера баха беза цо нах. Иштта нагахьа санна диъ шарт да цунгахь оттадаь, биъ бехкам. Из биъ бехкам лорабеш нагахьа санна цо из хьадой, из тоба, лакхе волча Дала, иншааллахӀ, из тоба къоабалдергда. Из тоба де, дехке довла, нийсле, къинош гешт дар дехаш дуккха Къуръан аяташ да хьадоагӀаш. Царех масала цаӀ да: بسم الله الرحمن الرحيم. توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Оаш тоба де АллахӀага массане а, хьай иман дилла долаш дола нах, даькъала хургда шо, аьнна, Къуръан чу Дала аьннад. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из нах тоба дарга сутара беш, из нах шоай даьча къинойх гешт дар деха долаш цар, цунах из дехке бувлаш, царна хьалхадоаккхаш даь къамаьл да: أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. Ва нах, оалар йоах цо, Даьлага тоба де, дехке довла, къиношта гешт дар деха шоай. Аз, дий хьона, дийнахьа бӀаьзза Даьлагара гешт дар дехаш тоба ду шоана, аьнна, иштта оалар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу тоба дара юкъе, аьлар вай, нахаца гӀулакх тоаде деза, нийсде деза яха къамаьл цу юкъе чудоагӀаш да саго юхалург даьккха долаш дола хӀама дӀадалар, долг. Хийла вайна декхараш доахкаш дуккха нах ба цхьацца хӀаманца нийсденна цар из. Бакъда нийсденна дале а, из шийна тӀа декхар доалаш хилча сага, из декхар дӀадалара сутара хила веза из. Сагота воацаш хила йиш яц из. Ше лургда аьннача хана из хӀама юхадала гӀерташ сутара хила веза из. ХӀана аьлча из наьха декхар тӀадолаш саг дӀакхалхар из чӀоагӀа, дий хьона, сага ираз довр да. Из юхалург хӀама яхар из Къуръан чу Дала хьоахадаьд: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. АллахӀа юхалург хӀама лургдар малув? Из юхалург, АллахӀа юхалург хӀама денна волаш вола саг Дала дуккха совдаккхарий совдоаккхаргда цунна из, аьнна. АллахӀа юхалург хӀама лургдар яхар-м Даьла духьа хӀама далар да из. Даьла да аьнна нигат долча наха хӀама далар да из. Сого из дича, лакхе волча Дала цунна цо денна долаш дола сагӀа, цо даь долаш дола гӀулакх Даьла духьа, АллахӀа совдоаккх цунна из. Юхалург санна хул из. ТӀаккха из юхалург хӀама далар яхар бусалба дино могадеш да, бусалба дино хоза лоархӀаш да, дика лоархӀаш да, сагӀийна хӀама лучул дикагӀа да, дезагӀа да аьнна доаккх жайнашка. Из юхалург хӀама далар. ХӀана аьлча из сагӀийна хӀама далча, даим дий хьона из дехаш вола саг, даим деха-дехаш леларгва из. А цун юхалург хӀама далчул тӀехьагӀа из хӀама юхадала гӀерташ, цу хӀамаца дукха дий хьона уйла еш, теркам беш хургва из. ТӀаккха Къуръан чу Дала аьнна ма дий: «وتعاونوا على البر والتقوى», оаш вӀаший гӀо де дикача хӀаман тӀехьа, Даьлах кхерарна тӀехьа. ТӀаккха дино вайга вӀаший гӀо деш хила, вӀаший оагӀув хьаллоацаш хила яхаш долча хӀаман юкъе чудоагӀа саго сага юхалург хӀама далар. Из дий хьона сага Дала шортта рузкъа далча, из юхалург хӀама дала аьттув балча, цу сага хьакъ да мискача наха, из хӀама дехаш болча наха, из хӀама дала. Из хӀама дала, цу наха гӀо де, цу наха новкъостал де. ХӀана аьлча аьттув беннаб цунна цу гӀулакха Дала. Ше из юхалург хӀама хьадийха волаш вола саг а, шийна цунах доккха гӀулакх хиннарг кхетадеш волаш. ХӀана аьлча дика ма дий, саго дӀатӀаваха-ваха сагагара хӀама хьадеха йиш хилча, из хьадала саг хала хилча, хӀана аьлча хийла моттиг нийса ма лой, вахача метте цхьацца хӀама эшалуш, цхьацца хӀама дезаш, цхьацца операци е ваха везаш хул, цхьацца дий хьона хьанал наькъа тӀа машен юхаяь, авари яь, масала, декхар хьаьрчий хул. Дуккха хӀамаш вахарга нийслу-кх, тахан Ӏадала уллаш мичад из. Иштта моттиг нийсъенна, тахан дӀатӀаваха хьа вешийга, иштта моттиг яр са, юхалург хӀама да сона, аьнна аьлча, из хьадала саг хилар яхар, из доккха хӀама да. Из гӀулакх да из доккха. Саг кхетадеш хила веза. ХӀана аьлча, из ше кхетадеш воацаш вола саг дий хьона, из шийна бала беш воал. ХӀана аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, сагагара рузкъа хьаийца волаш вола саг, из саг, из хьаденна хьаийца долаш дола рузкъа юхалургдолаш нигат долаш ийцад цо из хьа. Е гӀулакх нийсденнад сона, укх хӀаман дий хьона, е рузкъа хьаэца да аз, бакъда сай гӀулакх доаллаш, е дӀалургда-кх аз цунна, аьнна, нийят долаш, дӀадала гӀерташ нагахьа санна из хуле, Дала цунна хьалхара дӀалургда из, йоах. То есть Дала из дӀале аьттув лургба цунна. Дала гӀо дергда цунна цу гӀулакха. Бакъда дий хьона, ше Ӏама-Ӏама юхалург хӀама доахаш, наха нах кхестабеш, дӀадала ца тугаш, наӀарга баьккхача наӀар дӀакъовлаш, телефон тийжа телефон дӀайоаеш, хьадала ца тугаш, хьалла дий хьона, наьха нах юкъе бахийтача, хьал дийша сагага аьлийтача, царех эхь ца хеташ, юртара имамах эхь ца хеташ, хьал къадийта кхача кхоачаш тӀаккха вахе, цигача кхел е йиш хул, иштта гаьна доаккх цо, шийна даь долаш дола гӀулакх ца ховш. Цу тайпара из хӀама доаде аьнна, из хӀама кхоссаде аьнна цо из даь дале, Дала зехьа воалларгва из. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта шога аьннад цунах. ТӀаккха из вӀаший гӀо деш хила, вӀаший дий хьона Даьлах кхерарна, дикача хӀаман тӀехьа гӀо деш хила аьлча, цу юкъе чудоагӀаш да аьлар вай из юхалург хӀама далар яхаш долаш дола хӀама. ТӀаккха из юхалург хӀама далар, цунах маьл бувцаш, гӀо ма дий из саго деш дола, бусалба сага оагӀув хьаллацар ма дий из. Тахан са аьттув ба из, цунна юхалург хӀама дала аьттув ба са, цунна гӀо де аьттув ба са. Иштта со волча хана Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». Из ший вешийна гӀо деш мел волча хана АллахӀ цунна гӀо деш ва, йоах. ТӀаккха аьттув бола болаш юхалург хӀама Ӏа цунна даларах, цу сага гӀо даьд Ӏа, цу сага оагӀув хьаллаьцаб Ӏа. Из бахьан долаш, лакхе волча Дала хьона гӀо дергда, хьона гӀо деш хургва, хьа оагӀув хьаллоацаш хургва. ТӀаккха саго хӀанз декхар дӀалуш хинначул тӀехьагӀа, юхалург хӀама луш хинначул тӀехьагӀа, цу сагах тийша-тийша, цу саго тийша бу-бац аьнна хеташ, ший цӀена бусалба саг хилара, ший дог цӀена долаш хилара, ший наха тешаш хилара, саго юха хӀама вӀалла тийша ца оттабеш, вӀалла хӀама дӀа ца яздеш, дӀадала йиш йолаш ва. ДӀадала йиш йолаш ва. Бакъда цу тайпара шийна тешаш ца оттабеш, шийна, дий хьона, хӀама яза ца деш, хӀама хьаделча, вокхо, дий хьона, аманат лораде деза цо. Шийна бенна болаш бола тешам лорабе беза цо. ХӀана аьлча из лакхе волча Дала Къуръан чу аятагахь белгалдаьд из: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Хьох тийша, бетта, масала, шин бетта ха а йилла, юхалург хӀама дийха волаш волча сага хӀама дӀаденна-кх, цох тийша, вокхунга аманат хила деза. Вот из аманат, из тешаме хилар лакхе волча Дала хила яхаш, из тешам лорабе, из тешам дӀале яхаш, лакхе волча Дала Къуръан чу амар ду. Амар ду. ТӀаккха из саго юхалург хӀама луш хинначул тӀехьагӀа цунна деза да, цунна маьл болаш ба, цунна дикагӀа да, цо ши теш оттавеш хилча. Ши маӀа саг, нагахьа санна, ши маӀа саг веце, цхьа маӀа саг, ши кхалсаг оттае еза. Каьхата дӀаяздаь, хьанехк даьча согара ерал хӀама дӀаийцад, ерал ха а йилла аьнна, масала, хьанехк дар теш волаш. Иштта дича дикагӀа да из, дезагӀа да из, хӀана аьлча тахан латташ йола заман хьатӀа а де деза из. ХӀана аьлча хьалха санна, дий хьона, Даьлах кхерар долаш, хьалха санна лакха иманаш долаш бац нах. Хийла, дий хьона, къар бале, дунаш диэ, къар дунаш диэ, хьо Ӏехаве, хьона тийша болх бе, хьа хӀама диэ, дий хьона, хьа хӀама юха ца луш, дӀаболх нах тийша болх бе. ТӀаккха из тийша болх хургбоацаш, шийна тешаш оттабе беза саго. ДӀаязде а деза цо из. Из хӀама мича хана лургда аьнна, мел боарам болаш деннад аьнна. Цхьавар хул, дий хьона, иштта юха хӀама хьадала сутара волаш, цхьацца Ӏуйранашкахь, сайранашкахь лелача, идача, хӀама вӀаштӀехьа ца доалаш. ХьатӀавена, валлахӀи, бутт болаш лургда аьннадар аз хьона хьа. ВӀаштӀехьа далац са, или ерал мара вӀаштӀехьа далац са, деррига вӀаштӀехьа даьнна дац са. КӀезига ха я сона, цхьаькха цхьа кӀира ха я сона, ши бутт ха я сона, масала, саго хьайийхача. Боккъала бакъ долаш цо яхар, из наха а цунах тешал деш, цу саго ший хӀама юхадала гӀерташ, къахьегаш волга белгал из хилча, цу сага хила мегаргья, цу сага кӀезига уза безам бе мегаргба, хӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون». Цхьа хало йолаш, из хьа декхар юха хьадала аьттув ца боалаш, даггара хьежача а вӀаштӀехьа ца доалаш, лелаш волаш вола саг, цунна кӀеззига цунна паргӀато яллалца сабар дар да, йоах цо. Сабар де мегаргда, сабар дича дика да цунна. Хьажал, масала, дий хьона, бутт боагӀаш хьалургда аьнна дале, аз цхьа ши кӀира хало хьона кхы а, аьнна, Даьла духьа аз дича маьл хургба. Масала, дий хьона, 100 тысяч хьадала дезаш варий хьо, 10 тума Даьла ший духьа, дий хьона, аз тӀера доаккх хьона, ерал хьаделча, ваьннав хьо, аьнна, кӀеззига цу сага паргӀато е, йоах дино Къуръан чу Дала аятагахь. ТӀаккха деррига дита-дита, деррига массадолча хӀаман къинтӀера ваьнна дӀаваха аьттув болаш вале-м, из цо дайна геттара лакхагӀа долча хӀамах ма дий из, ну, из хьога де яхаш, хьона декхар оттавеш хӀама дац. Дой нагахьа санна цу тайпара хӀама, геттара, дий хьона, маьл болаш, геттара деза долаш, тӀехьа даьнна долаш дола дика да из. ТӀаккха хӀанз тахан латташ йола заман дукха декхараш доаккхаш нах ба. ТӀаккха из декхараш доаккхаш болаш бола нах цхьацца бахьанца хьешт даьд цар из декхараш. Цу мо болаш болча наха кӀеззига цу шоай декхар дӀадала дезаш болча нахаца юхь-эхь, бехк лорабе безар. ХӀана аьлча, дий хьона, хийла моттигаш нийсъеннай, сона ахча хьадала дезаш вола саг, сона юхалург хӀама дӀадихьа волаш вола саг, са хӀама хьа а ца луш, дикагӀа йола машен тӀа вагӀаш лел, дикагӀа йола телефон, ийца телефон лелаю. Из телефон ийца Ӏа доадеш долаш да ахча, ваха-ваха хьа декхар Ӏа дӀаденна даларе. Из машен эцачул шорттига, дий хьона, Ӏа декхар дӀаделча, е машен ехка-ехка, тӀера Ӏа а ваьнна, гӀаш лийнав аьнна хӀама дац. Наьха декхар тӀа а доаллаш, машен тӀа вагӀаш лелачул дикагӀа да, декхар а доацаш гӀаш лелача. ХӀана аьлча из тахан ког кӀал доала валар. Саг венначул тӀехьагӀа цу сага декхар тӀадолаш валча, Из декхар доаллаш вола саг къинтӀера ца ваьлча, вай цунна тӀехьа беш бола болх цунга дӀа ца кхаьчар кхерам ба. ХӀана аьлча вай дийна цхьацца сагӀаш де гӀерташ, цхьацца хӀама де гӀерташ, хӀама ма леладай, эггара керттера дар, эггара хьалхара дар венна сага де дезаш да, вот дакъа кхоачам баь баьнначул тӀехьагӀа цунна декхар дӀадалар да. Декхар дӀадалар. Иштта керттера латташ долча балхах болх ба из. КӀеззига юхь-эхь бехк лаца деза саго ший декхар доаллаш волча сагага. КӀеззига дий эхь хетта деза цунна цунах, хоза къамаьл де деза цунна, оапаш бувца мегаргбац цо, харц ювца мегаргьяц цо, лечкъа мегаргвац из. Цхьацца ше вӀаштӀехьадоалаш дийца, хьа вӀаштӀехьадалац, ерал мара вӀаштӀехьадалац аьнна, кӀеззига цо из дича, бусалба саг ма вий вож кхетаргва, кӀеззига лерттӀа мотт дӀабийцача. ТӀаккха из декхар дӀадаларгахьа, цхьацца дий хьона белгалдаь шариӀатагахьа, из декхар дӀадала аьттув болаш, цхьацца дий хьона дуӀаш да, цхьацца азкараш ешаш. Масала, дий хьона Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьийхад цхьацца сахьабечун, иштта цхьа гӀайгӀане ваха волаш маьждиге шийна нийсвелча, фуд хьа, малад хьа аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, иштта гӀайгӀа я сога, иштта дий хьона сай доахкаш дола декхарах чӀоагӀа бала ба сона, чӀоагӀа гӀайгӀа я сога, аьнна аьлча, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, аз цхьацца Ӏа аргдолаш, Ӏа дешаргдолаш хьа хӀама хьийхаргда хьона. Лакхе волча Дала из хьа декхар дӀадала хьона аьттув лургболаш. ТӀаккха Ӏуйранашкахьа, сайранашкахьа ер хӀама дешаргда хьа аьнна, иштта хьийхад. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. Веза хинна вола Даьла, хьоца лоралу со саготонах а, гӀайгӀанах а. وأعوذ بك من العجز والكسل. КӀалвисарах а, цхьацца дий хьона хӀаман мекъа хиларах а лоралу со. وأعوذ بك من الجبن والبخل. Цхьа зовза хиларах а, цхьацца цӀермат хиларах а, цу хӀамах а лоралу со. وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Декхар совдаьнна, цу декхаро кӀалвитарах а, моастагӀчун кӀалвиса, цу моастагӀчо кӀалвитарах а лоралу со хьоца, аьнна, иштта дуӀа хьийхад. Из дуӀа деш вола сага лакхе волча Дала аьттув лургба, бала, гӀайгӀа дӀаайбергба, декхар дӀадолийтаргда, декхар тӀера дӀадоаккхаргда, из дӀатакха аьттув лургба. Боккъонца Даьлах теша-тешаш дий хьона, Даьлага болх тӀа а билла цо из хьадича. ТӀаккха укхо йоах сахьабечо, иштта хьадир аз из, йоах цо, яххача беса. ТӀаккха лакхе волча Дала из бала а, гӀайгӀа а дӀа ма аййира сона тӀера, из декхар дий хьона дӀадала аьттув ма баьлар са, из декхар тӀера дӀа ма даьлар сона, аьнна, иштта хьоахадаьд. ТӀаккха цхьаькха дуӀа да цунгахьа деш хьийха. Из дий хьона Ӏаьлах дийцад, Даьла раьза хилва цунна, цхьацца дий хьона хьалха лаьш хиннаб-кх. Цхьацца ший аьлаца барт а баь, хьанехк даьр, масала, Ӏа хӀама хьаделча, аз хьа лай хиларах мукъа витаргва хьо, аьнна, цхьацца договор хиннай цар, цу хӀамах из хӀама метта оттаде, из дӀатакха аьттув ца боалаш, тӀавена хиннав из, аьттув балац са, кӀалвисав со, вӀаштӀехьадалац са, цхьацца гӀо де сона укх балхах, аьнна аьлча, Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано сайна хьийха долаш дола дешаш аз хьийхаргда хьона, аьнна, хьийхад цо цунна из. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك, яхаш дуӀа да деш. Из фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, хьанал долаш долча хӀаманах кхоачам бе сона, Везан Даьла, хьарам хӀаманга со хьашт хургвоацаш. Хьанал долаш дола, цӀена долаш дола хӀаманах кхоачам бе сона, хьарам долаш дола хӀаманга со кховдаргвоацаш, цу хӀаманна со тӀавоаргвоацаш. وأغنني بفضلك عمن سواك, рузкъа да сона, аьттув ба сона, таро я сона. Хьогара мара аз дехаргдоацаш, адамашкара са хӀама деха дезаргдоацаш, адамашка со хьашт хургвоацаш, хьога мара со хьашт хургвоацаш. Иштта дий хьона адамагара аз дехаргдоацаш, цу хӀаманах рузкъа дале, аьттув баккха сона, аьнна, иштта дуӀа да деш. Из дуӀа деш хинначул тӀехьагӀа лакхе волча Дала сагага хьашт хургвоацаш, декхарал чуваха хургвоацаш, декхар нагахьа санна дале а Дала дӀатакхийта аьттув лургба цунна. Иштта дуӀа да из деш, из дуӀа ший деза ханаш я цунга, е дуӀа жоп луш ханаш я, из теркал еш. Цул совгӀа тӀеххьара дий хьона, масала, декхар тӀадолаш дӀакхалха хул саг. Да дӀакхалхав, масала, декхар тӀадолаш. ТӀаккха из дӀакхалхачул тӀехьагӀа варасаш, цун дезал, ший даь хинна долаш дола декхар дӀатакхача чӀоагӀа, дий хьона, цу шоай даьна паргӀато еш моттиг я из. Бакъда хийла вайцига нийсденна да-кх, иштта хьанехк дер, хьа даьга ерал хӀама доаллар сона аьнначул тӀехьагӀа, цун дезал тхона ховш хӀама дац. Тийшаш хьабоалабича, согара даьккха дий Ӏа, дӀа каша воал хьона, хьалвахе цунгара хьадаккха, яхаш къамаьлаш даь моттигаш я. Уж ший даь лерхӀам ца хилар а, ший да, дий хьона, ца везаш хилар а, из, дий хьона, шоаш цхьацца зе хилар кхераш, дий хьона, из ший даьна тӀалатташ дола декхар дӀа ца луш, из дезал дӀабаха моттигаш я. Цар шоай даьна тӀера, из декхар тӀера дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, цу шоай даьна цар еш йола паргӀато хайча, из даддарца, иштта дӀахайча. ХӀана аьлча, из декхар бахьан долаш балийна хургва из. Из декхар бахьан долаш да Ӏазапе хила тарлу из. Ваха-ваха, дий хьона, нах тийшаш хьа а боалабеш, боккъал бакъдолаш тешал деш, е саг укх сага ерал хӀама дӀадала дезаш вар аьнна, цун дезал из дӀаделча, цун даьна тӀера ма доалий, цун Даьла боккха бала тӀера боал. ТӀаккха саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун Ӏамал дӀахада яхаш да-кх, Пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم, صدقة جارية, лелаш дола сагӀа мел доацар, аьннад. Масала, саг дӀакхалхача, из дӀакхалха вале, цун маьл хьалух. Масала, никъ булла бале цо, гаьна егӀа яле, цхьацца гӀу яьккха яле, маьждиге новкъостал даь дале, хьужаре новкъостал даь дале, наха пайда мел эцаш долча хӀаман цунна шортта маьл хул. Е Ӏилма цо хьийха дале, масала, Къуръан хьийхад цо наха, цо Къуръан хьийха болаш болча наха, уж деша а деш, кхычарна дӀа а хьеха, царна, дий хьона, цунах боккха маьл хул, боккха пайда хул. Е дезалхо витав цо. Иштта дезалхо ва-кх из, дий хьона, цӀена Ӏамал еш, лерттӀа, дий хьона, нийса никъ лелабеш, цо, дий хьона, ший даьна, ший нанна, ший цӀен наха шортта, дий хьона, маьл кхайкабергболаш, царна тӀера тӀалатташ дола декхараш дӀадоахаргдолаш, масала, хьажол тӀадувхаш венна вале, тӀера хьажол доаккх цо, закат дӀадала дезаш венна вале, нагахьа цунна тӀера закат дӀалу цо, марха кхаба дезаш нагахьа санна венна вале, цунна тӀера марха кхоаб цо, наха декхар дӀадала дезаш юхалурга хӀама даьккха нагахьа санна венна вале, из юхалурга хӀама цунна дӀа а луш аьнна, иштта белгалваь ва из, из дезалхо яхар. Цудухьа цу цӀен наха теркалде дезар из, цо ший даьна а, нанна а тӀалатташ долаш дола хӀамаш, АллахӀа декхараш а, адамашта юкъе долаш дола декхараш дӀаденна-денна из шоай нах паргӀатабаха. Лакхе волча Дала вайна аьттув лолба декхар баха болаш болча наха из декхар дӀадала а. Цу декхара тӀагӀолла дани, дий хьона, чӀоагӀа халахетараш да вай наха юкъе, дийшача наха, имамашта а дика хов из хаттар. ХӀана аьлча, дукха мел долаш дола хӀама, ер сона хьадала дезаш ва, ер сона хьадала дезаш ва яхаш, дукха халахетараш латт, цун тӀагӀолла гаргалонаш хийра яхай, вӀаший эгӀа-эгӀа лийта моттигаш я, нах боабаь моттигаш я, из декхарал бахьан долаш. Дуно яхача тайпара, из декхар, дий хьона, дӀадала а, из декхар хьаэца а, из дуно яхача тайпара из леладича, кӀезигагӀа халахетараш хургдар, кӀезигагӀа, дий хьона, цатоам хургба. Лакхе волча Дала вайна юкъера цу тайпара цатоамаш, халахетараш дӀадоахалда. Е хьатӀабоагӀаш бола мархий бутт вайна Дала беркате болба, е кхаба безар кхаба, укхунах бизза пайда хьаэца Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.